malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong banla, Ang ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at unawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations: DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection, Bicol Connection.
An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang porsyon na ini atod man sa Indo ni Punong Barangay Weden Salvadora. Ang programang ini atod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwang kan Perpetual Health, Iriga City. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bagong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bagong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Jusmar Hainal daw po sa Satuya Gabos, mga taga-barangay San Jose, Nabua. Sa maabot po na Oktubre 30, deita po paglingawan na isurat ulit sa balota, Kapitana Ninita Agnas Ulos Fortuna para ipadagos ang serbisyong para sa tao as in serbisyong para sa progreso. Kaya mga taga San Jose, Nabua, isurat na po sa balota, Ninita Agnas Ulos Fortuna para Kapitana. Ascenso, San Jose. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection, Bicol Connection. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Saint Gabos. Dali sa nakan na aldaw. Ped sa 20 natulos kita kan bulan na Oktobre. Sarong simana na sa nalabi. An pulok-pulok kan mga kandidato. Ay day nangani palanta 28 mapahingalo na sinda. Kaya ang iba intiro ng nangingimugot. Kaibahan niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Barasena. Ana sa indong mga kaibahan ngunya na pagkaaldaw kita ni na Biyernes. Sabi ka ni ba Friday. Mo na magrulupad sa trabaho sa tuyang mga kababayan ta dipisil yan kaya tapag para lukuhon ang gobyerno itong mga empleyado po sa gobyerno tapos sa pribado hindi sa pribado sakit ka man dyan magparadulag talagang nababantayan yan kan mga bossing.
Diyan sa Banuan ka na Baaw, ginigibungon yan na Operation Baklas ka na Commission on Election. Katuwang po na Philippine National Police. Asin iba pang ahensya ka na sa tuyang gobyerno. Kaya sarado so opisina ka na Commission on Election tayaon sa luwas. Si COMELEC Election Officer Ma'am Rhea Matokad. Indadigdi sa siyudad kan Iriga. Pero simultaneous man po ang Operation Baklas na ini ka na COMELEC na nagtutuyo sa mga barangay tanganing baraklason itong mga tarpulin kan mga kandidatong dahil nagsusunod sa ipinapautob na mga susundon kan Commission on Election. Sa kadakol po ngunyan ka na mga kandidato na dawa sa ina sa naidukot an sa indang mga tarpulin an mga lalawgon ninda. Nan iba pati nagsusuya naman. Sabi kan ibang mga constituentes, nagkakanos naman nga ding mga lalawgon kading ibang mga nasa tarpulin. Gwin na po sa naman nga, gin na yun. Pero agi buin daman siya na nga, iba nga manluloko. Muna nga mga kandidatong di nagbabayad sa utang. Ay masakit po yan. Pag-arog ka yan ang kandidato. Ngunyan pa sana, dahil nanindo yan pagboto. Iyo man yan ang kampanya ko. Ngunyan pa sana nga nila, nakabutigan. Kaya ana barangay dapat mag-isip ka ini. Magpili kita ka itong mga tol-tol na kandidato. Kaso may pagkaaram man, pag-abot sa pag-gibonin na mga resolution na magiging ordinance sa kan barangay. Saan di ba po dyan? Sigan ka kandidato, daman nga ni alamataad. Basta tataw magbasa magsurat, ini ang dapat imindaran ka na konstitusyon kan Pilipinas. Nan dapat mga kandidato maski sa barangay igwa pong educational qualification. Sa masakit pag huna ninda pasil ang maging barangay official. Baka igwa dyan na punong barangay o kagawad. Kaya nga ni tataw maggibonin blatter. Tapos may mga tanod man sige sanan surat sa blatter dahil man aram kung na ano ang pigsusurat ninda. Angon yan po bako ng pasil ang magin sarong barangay official. Kaya nagngangalas man kita kung ano takadakol kandidato para kukuon sa barangay 7 kagawad, sarong kapitan, tapos sarong iski chairman, 7 man na iski kagawad. Ang pigahabol po kaya kan iba, ang mga benepisyong makukuha ninda pag sindanagan barangay officials, kadakol po bagang mga benepisyo na itinatawan sa tuyang gobyerno. Kung mga hoben, yaon dyan ang educational assistance. Tapos, pagsaro kang barangay officials, pwedeng dahi ka na mag-exam sa civil service. Igwa ka ng eligibility. Apera pa ka na sa imong marirecibing honorarium. Kaya iniman sa napuan pigpaparahabol kan iba kaya gustong maging barangay officials. Dawa nga ni masakit ang trabaho. Ang iba basta nakaposisyon na sige sa naman ang resibinin honorarium. Ini po ang realidad na nangyayari sa mga barangay. Ang rason kan iba, basta nga ako agko benepisyo sa barangay, agko honorarium, ay relax buhay. Diba pa ngayang ayudan sa tuyang gobyerno. Kaya kadakol po ka na mga kandidato, gustong maging barangay officials dawan iba, mayo man na pagkaaram na gayo, sendang obligasyon, responsibilidad sa barangay, kung ano ang sendang gigibuhon. Kaya sa mga kunyan baga, graduado, harabong magkarandidato, ang iba ta aram ninda kung ano ang magiging trabaho sa barangay.
Tapos may stress ka pa kung dahil mo man magagampanan. Kaya nga na ako daw anong pipirit kanibang mga kababaryo ay inda daw niya ako. Kung gusto mong matuninong nabuhay day ka maglaog sa politika. Sadyan nga ni sa banwaan kan baaw, iba na nangyayari. Ngunyan pa sana, garon na mumuyaman ini na mayor kan banwaanin baaw na mahilig sa kamuyan ng mga festival. Si Mayor Jeff Besenyo kaya pigkakawatan ang barangay. Hamak mong may mga kandidato nayaon sa grupo kan Team 1 nagtarabang sa iya. So yung mga kalaban yung binapasumpa. Hamak mong kalungkutan yan ni Mayor Jeff. Kaya suruya ibang mga kandidatong pagkapunong barangay dyan sa Banwaan kan baaw. Man nga initaarog kay ni si Mayor Jeff doble kara. Maray ka ito, doble para. Sa vice mayor niya, si Para Besenyo. Naula. Naya Para Jeep. Pig para kaya ni Mayor Jeep, si Para. Kaya na para. Ay, inda kung narog na po kaya na dalagan kan politika sa Pilipinas. Di pa sana sa mga banwaan. Kakawatan na kan na alkalde ang barangay ay bako yan makatarungan. May mga hinanakit na po ang ibang mga kandidatong kapitan dyan sa Banwaan kan baaw na ikukumparar na patinindan pag-uugali ni Mayor Jeff Besenyo saka itong dipuntong dating alkalde na si ex-mayor Mel Gaiti. Maray pa nga ito, may sarong tataramon. Dahil niya ako kamukayan magparaisip, taraman sa nabaganindo na ang napili nindong alkalde sa Banwaan kan baaw, federasyon. Kaya yun niya ako yan, ang kamuhian ka yan. Kawatan ka mo. Dahil nga yata, nagparatabang nga kami, tapos naging awardee pa nga siya. Kan DILG. Kaya nga ibang mga award na nakukakan mayor, kinalburuan. Totoo yan. Sabi ka ito ni dipuntong Governor, Congressman Louie Villaperte. Usong-uso ang mga award na nakukuha ang kinalburuan. Nababakal ba ang award? Only in the Philippines, kadakol man na nakukuha ang award kung kinalburuan, mga binakalan. Useless po yan. Inisa ng SGLG. Namulok-pulok baga ang barangay, ang lokal na gobyerno, ang LGU para makakuanin na award na Seal of Good Local Governance. Samantalang bako mantultol ang paggogobyerno sa lokal na awardan pa koruptuhan so mayor. Tama daw yan na pigpaparatawan award kan Department of Interior and Local Government and arog po kayo ng mga sistema ay indang buhay tayan makahirak sa mga kabarangay mga kabanwaan kasyudad. Pero dyan pala sa banwaan ka na San Francisco Nabua Camarines Sur. Yaon man po dyan ang kandidato pagka punong barangay si Juan Johnny Baldosa penetrante. Kagawad po siya ngunyan ka na barangay pero nag-aspirar naman bilang punong barangay ka na San Francisco dyan sa Banwaan kan Nabua. Kumbaga dakol naman siyang mga naginibuhan. And kung paladon, swertihon na iboto kan mga taga-Banwa o kan mga taga-barangay San Francisco sa Banwaan kan Nabua. Sabi nga ni kaya ni Johnny Penetrante na nag-aaspirar bilang punong barangay kan sinambit ng barangay. Dahil gayo nga ako mapara-promesa. Basta ngayon trabaho ko bilang barangay officials
magserbisyo sa Barangay San Francisco sa Banuan kan Nabua. Di nagray na. Ayot akong magpara-promesa tapos dahil man nangyayari sa imong promesa, useless, inutil na barangay official ka. Pero antes mo kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Factor, bagong gumagabloom. Charm Factor, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Factor, bagong gumagabloom. Charm Factor, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahit para walang bahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom. Papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala.
Magtanom nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuon ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot ng tanom gamit ang ata o bunot ng nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa Indoys, my only drinks, my only fries, at only wings. Suskino! Indoys, enjoy sa Indoys, only wings. Enjoy sa Indoys. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, aking pinagkakaingatan. Madalang kinakailangan, lapis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Happy Elderly Week kasi magmangag daw sa inyo kabos. Ako si Dr. Olivera, Director ng DOH Bicol CSD. Bakunado kasi protektado laban sa flu o trangkaso. Kami po nag-iimbita sa satong mga senior citizen na aron sa kuya na magpabakuna laban sa flu o trangkaso para malikayan na mas malala ang simptomos lalo na ngayon na flu season. Diyos mabalo sa inyo kabos. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Makonsuelo kay andalagan ka na politika digdi po sa tuyang nasyon ngunya ng mga panahon.
pagabot sa barangay barangay as in sangguniang kabataan elections. Ang ibang kandidato dahil managpaparahirong gayo. Sarong kandidato nga ning kagawad duman sa Santiago digdi po syudad kan Iriga sa gisanan pataya sa STL. La ka relax. Aray pangadigdi kun may mapatama ako may pakinabang. Hiro nga ako nagparaikot-ikot ako sa barangay tapos ako parahagadan kan ibang istambay nin purog. Mayo pa akong napatama ako pang tinatamaan. Ay inda. Kung mga kandidato ka man dyan ang bakong sincero, ay pumundo ka na. Ay ka na mag-file kan sa imong COC. Diba man, sigan dulok-dulok, duman sa mga pwedeng magdawin ayuda. Parehas ka na iba pong mga taga-media, nagkakandidato. Para dulok-dulok, duman sa sendang dating mga dinodulok na nagtatao. Nagrayan na kan mga buhay, dawa madaog. Dilinsyado pa ko, no? Haling kumani, so lalaw ko ni Aldrin Lee, digdi sa San Nicolas, kagwapo. Para kagawad, bungli, ay tapos. Dahil lang matuya-tuya kan ibang mga kababari yung taga San Nicolas, tadi na pala nga, kandidato na nga sumalibong. Kung minsan, ay, inda lang mo ngayang libong. Bungli. Dan pa na sa dalagan, pag-araw mo kayan, makadisganar na butuan. Hindi man sa mga kabats ko, kadakol man kandidato, isa doon masurting magana. Sa UNIP High School Batch 87. Maray si bata dati na araw ki Bernardo Macauyam. Kadakol man ang namo mo ya duman sa iyang barangay sa Banuangan Pili. Kaya permi man pong gana bilang punong barangay. May mga kabats akong kandidato si Itchit. Yan sa ano yan, Banuangan Batu. Digdi sa Santa Elena, si Nilma Naog. Yan sa ano yan, San Francisco, dati naman na naging kagawad. Si dating kagawad Bobby Bailon. Hindi pagabot sa barangay, an pigpaparasabi kan sendang mga kabarangay, uno basang. Pati ang batchmate naghahanap. Uno basang. Masakit kata, maski bako man kabarangay ninda, kinakampanya kan ibang kabatsmate. Nabangan naman niya kami. Ay napangyayari niya ako pag-arog na kaya. Kung sa pagtabang, basta sinasambit man, siyang mga pangaran, dahil man nalilingawan. Hindi kung pagparasambiton ka mo uro-otro, ay masisingil ako kay ni Ma'am Kyle. Para sa rambit man mga kabats mo na kandidato. Piraman ngayon, mga kunyan kayan. Tao. Uda, basang. Anak talaton, sana spirirton. Sabaga pagdanggaranan na, magtaon na. Siyempre, nag-iipos pa man. Iba pong mga kandidato ngunyan, grabe ang paghingo, pag-ipos kung papaanohonin dan last hour. Yan siya naman ang pigpapara ipusan kan ibang kandidato pag ikaw nga nalupusan sa last hour o da naluga bulsa mo. Ano ka man makakaiba sa last trip. Last night. Mamundo para sa kandidato pag naaraman na ang resulta, ula, daog. Samantalang nagpara-effort, nagpara-pulok-pulok. Igwa po dyan mga kandidatong nagagastusan. Tapos nai-stress kung minsan nga naipapabakalan dyan ang mga pagsasadiri. Tapos nagkaurula pa, nagkadaraog.
Kaya una kan iba pasil ang magkandidato. Di pisil po sa parte kan kandidato. Maray sa ibang tuod ng magparapadaog. Kada kandidato, dawang ako perming daog, ngod. Ikaw man mga nagrarason arog kan, pero ang iba, ang nasasabi na sana, dawang ako perming daog, ngod. Nakadilin siya pa. Riyan po ang depisil. Kung arog na kayo ang mga kandidato. Basta palang magkandidato, may madidilin siya ka pa, mas maray. So iba sa naman. Kasi iba mga tol-tol man, talagang may kapital. Dahil basta na tapsok sa arog kaya na dalagan kan politika kung mayong kapital. Kung kapitan ka, mayo kang kapital, ay sorry ka na lang pag abot sa barangay. Sangon yan, dahil mo pwedeng asahan na magparadulok-dulok ka sa congressman, sa governor, sa mayor. Kumbaga, ang iba po na mga alkalde, exhausted naman, nagparagastos na sinda kan local election. Ang congressman man, saro man. Kaya di kita magngalas kung mayong nagkakaharaman na gayong proyekto ang congressman sa mayor. Grabe po ang ginastos ninda kan panahon kan eleksyon. Siyempre, ang gigibuhon kan, kung may mga pagkakautang sa mga negosyante, mabayad mo na. Mabawi sa indang posisyon, kung paano ang isip ka yan, makabayad duman sa mga pinag-utangan ninda kan panahon kan eleksyon. Yan, kung ika malawag sa batalya po nin politika digdi sa Pilipinas, kung mayo kang sadiring kwarta, kapital, ay dahi ka na magparahiro. Sayang lang kan effort mo, magpaparapagal ka, may stress pa ang sa imong buhay, pati ang sa imong pamilya. Kaya nga ni sabi kan saro kong amigong technician sa radyo duman sudad kan naga. Usong-uso na naman ngayon, ngunyan, ang mga kandidato na mapila pati sa pistang kalag. Ay, naka-eleksyon naman kayan. Mga nanggarana pwede nang maghanda sa kampusan to pag pistang kalag. So, nagkadaraog sa luwas kamukan kampusan to. Magmuni-muni, mag-isip. Diyan man sa San Jose, sa Banuan ka na baaw, kandidata man palan. Sa tuyang amiga si Marie Cresnini Ablan bilang punong barangay. Saka sa iyang kagawad si Manay Munching Maglapid, Montserrat, ang tunay na pangaran. Bala na kamo kung isa'y ang pilion nindo dyan. May nagluluwas pating masasarigan na informasyon na sukalaban ni kagawad Nini Ablan pagkapunong barangay, pinasumpa ni Mayor Jeff Desenyo Subuot. Ayan ang dalagan kan magulong politika. Suyan ba? Hoy, kumusta man palan ki retired Air Force Alex Celeste, ki kagawad Louis Lleno, asin man ki Grande dyan po sa Antipolo Old Nabua Camarines War, saka duman sa masunod na congressman kan Nabua, si Congressman Bitoy Invisible, tapos si Conchal Manol Ocjano Luzon kana Banuanin Nabua. Grabe na pala na nagkagaradan duman sa Gaza.
nangyayaring kariribukan duman po sa nasyon kan Israel. Sigun sa World Health Organization asin man kan United Nations condemned a rocket attack on a hospital in Gaza that killed 500 individuals. Samakon mo yan. Nasa 500 na pong mga persona ang nagadan dahilan sa pag-atake kan grupo kan Hamas na mga namas duman sa nasyon kan Israel. Dipisil digdi herak man duman sa mga nadadamay sa sinambit ng kariribukan. Mantang duman man po sa Banwaan ka na tinambak sarong drug din ang pinagasakyada kan mga otoridad sa Banwaan in tinambak Camarines Sur. Asin 8 individual digdian arestado. Sigun sa mga otoridad na kumpiskar sa mga sospek ang nasa 34 na 34,000 na kantidad kan illegal na droga. Mantang saro subuot sa mga naarestar aki kan sarong opisyal sa Barangay Old Kaaluan sa nasambit ng Banwaan. Mihira. Kaya huwag magtiwala sa ibang barangay opisyal kunday napupundo ang droga. Ulit ang iba pala na mga opisyal kan barangay embeltuman. Dipisil kung arog na kayan. Tapos nagpatanid po ang Commission on Election sa mga kandidato sa barangay asin sangguniang kabataan election na dai na magpurbar na magbalgar sa ipinagbabawal na gibuhon sa oras kan pangangampanya ay mauto. Endaman sana kadakol mga binabalgar ang mga kandidato sa barangay. Digdingan sa mga common poster area, designated area kana COMELEC, di man nasusunod. Pag-abot dyan sa mga barangay, nagkororiyat po ang mga tarpulin daw sa na party. Puun kan kahoy, ano ba nagtataldek na. Sakit kayo ni kung pag-alado na ang mga tarpulin kan kandidato, tayo hindi makalaog itong mga baklas. Tapos pigpaparasabi kan COMELEC ining ining kontrabigay hindaman sana kung masunod po ini nangon yan pa sa nakadakol na kan mga kandidatong nananao bako man na kwartapan iba nagpapainom nagpapakakan kunday nindayan gibuhon ay baka pagparalamudaon sa nasindakan sa tuyang mga kababayan pagtalikod ay kamanggan lalamudaon kung atubangan ta siyempre baka magkaribok kamo siton barangay pagtalikod pagday mo yan winalatanin purog o kaya pambakal din purog suruya yan mga naka-standby na mayo naman ibang inaabangan so kandidato ako bagang magtrabaho saan ginigibo pigpaparaabangan yung mga kandidato ang magi nga ito si Kapitan si Kagawad mga kandidato ngayon ang di nga nagtao dahil man nga kita maghampang sa indanin tultul paghuna po kan mga kandidatong kagawad sa kakapitan sa barangay ani ba nauugma ani ba nasusuya din na ngaya lalong lalo nito mga mare-elect na mayo man na ginibo tadi na naman ngaya balik-balik na nga kanate daw man ginibo sa ito barangay tapos nga mig-et naman sa boto nangako ngayang free wifi mala o daw man nga nakakapay na nga kita kaanap ka free wifi yan o daw man hindi po yan sa sarong barangay sa Iriga kaya kamo kung mga kandidato dahil nang gayo magparapromesa
Kung pag-abot kan oras, dahil manindon na sunod, so sa indong promesa, di ka kasuya sa nakamo kan mga kabarangay. Right, pangayadi nagpangako pero agkot ginibo. Nagtrabaho sa barangay sa Toltol. Ito nga puro pangako. Big para butigan sa barangay. Di usad tagay. Di open na bakal sa tatagayan. Di basang nakatao. Iba po ang trend kana eleksyon sa Pilipinas. Yan gusto kan ibang mga botante na bubuta-buta. Pirming makakuanin, ayuda daw aday magpagal. Kaya pagpaparaabangan ang eleksyon ang mga kandidato. Buhay na naman nga kitangod. Di na naman nga sa mga kandidato. Kung matinao ka, ugmahon ang huro-harampangan na maatubangan mo. Aray nga kagawad na sa adipalan nga ka. Kala sa purag. Wala naman nga kami magdisponer sa pulutan. Kaya makonsuelo po ang eleksyon sa Pilipinas. Kumbaga makauyam duman sa mga kandidato na nagkakadaraog. Tapos mga ma-re-elect na mauula dahil lang nagpara-promesa kan nagtalikod na eleksyon. Kaya sa mga baguhan ta mapakitang gilas ang iba. Kaya dapat talaga busog-busogon dading mga nag-uupong-upong adi. Sagin diri, baka bumaliktad adi. Ano po kaya ng dalagan kan eleksyon sa barangay? Kumbaga trending. Lalo ang mga millennial, ay ang dalikiton magkabibiri ka tambod. Pagday mo yan na paunran, ay basang man niya datang kapitan kagawa na kandidato yan. Aray sa mga may edad-edad na to dahil nang ganong paparaisip kaya na mga makukuha sa sarong kandidato. Ang isip kayan, asikasuhon ang pamilya, makapa-eskwela kan sa indang mga kaakian, tapos magtrabaho nin tultol, para mabuhay ang sendang pamilya, mapa-eskwela sa mga kaakian. Pero so, mayo man mga kaisipan na toltol. Sa mga relax ka buhay, basta nga kita magkaon-ngod, mag-uro-eskwela man na ding mga iginta, nakita man niya mga miyembro ka purpose, para isip nga kito na mga kandidato ngayang iton. Karakan nga iton kiton. Ay, inda pag-arog po kayo ng dalagan. Hey, good morning kay Manay Pinagunawon, asin man kay Manay Hilda Rambuyong, dyan po sa Santa Teresita, digdi po, Ciudad Can Iriga. And of course, dyan sa Nakings Fall Water Repelling Station sa Kuyang Tugang. Ay, didemolis na ang atubangan kan tindahan. Kailan kan road widening. Ay, inda, dakol pong apektado dyan sa San Isidro sa San Agustin and connection kan implementasyon kan road widening yan sa naon ang bita ng mga barangay digdi po sa Ciudad Can Iriga. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si James Oko, sa information si Tony Matic Saison, sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.